Boi lheh jong le chun, chomkhat ga kihoulim le hen kati hi chu. Na. Um ta ro na. Chi khat ve bol tu ta ring. Chi tu doh nge a. Amak na hi kihei pang je. Tuni lha na tu chai de. Tuni lha abang tu chai de kati hi a. Phat jong anei ji ta hi, ha kisei mo dan dan hi. Sa mo jin ho ga ju tu. Na le, thil ho jouse hi bol tup sa hi nang le khat ai khat na chai de. Khat ka chai de. Tua ang hi, pe khat bou vat, hiche puma hi pe ni bou vat ta chu ka tu ni. Na tu chai le, ka tu. A khina ho na sim le kichai ta. A khina toh vol lo kibol le na. Ka jo chu a lhangpi khat na chu ka jo ring ka khai thei a na. Ahivanga a khina ribbon tu ho chu ka jo lo. Overlock jong. Overlock ma va de. Aphai. Ale, ipi ham, alu dol na to to, itabang ama. Alu dol na to to, kangkhal na khui hi, hoiche na thanom jo am, ahilou le ipi ti ham, hoiche a hi, phachom jo am, ti ho neo khat sei do. Lang ho ve chung. Ka khat hi, kangkhal i khui hi, in lum a kium e ti thu hin na. Alu ka ju hon nop ka sa jo ken. Ahivanga sum kihol hi anopna aum hi. Alu dol ka to anom jep me ka ti vanga, iti sei lam asunga ahi le na. Numei tham dinga chu gih kit ni chu 50 kg kiti ho chu na. Gih kangkal jong chu min hiche, machine chut ho chu min ahe khalou ho chu nom kei dinga gel di chu ahivanga. I chut chai, i khui ni lhom kei ho, i ti kham jeng, i phah sam ho kham jeng, anopna um hi kangkal jong alit jin na. Aha in von khui ho chu ahile, von neo cha cha, sangkhol neo cha cha ho chu ahile, ha lou chu. Ta kangkal hi, len mong mong hi chu tua ka khui jong hi 6 by 6 half kiti ho hi tham ha ta, gih jong gih kit na. Sum hol anopna aum hi e. Chuna, sum hol hi. Mo bol bol hi le chun ipi jong hi na. Sum mu lou na hi an nang le nom na ve. Ta sum mu na kiti phot le ha lou vang chu um lou e. Ahile, ipi ham, tuni hi kangkhal na khui ni lhum kei hin na. Ni lhum kei a hi kichol man lou a kangkhal na khui hi chu. Ahile, alu dol jong khu pung 6 gei na to ji chu, bang kom na, pung 5 makhai pung 6 gei chu, khu jing kei na to chu. Kangkal jong na khui ni lhum kei hin, chule alu dol jong khu na to ni lhum kei hi. Ahile, hoi jin na lal jo am? I lal hi, alu chu bol to sa i koi a le, mi ahung kicho a, kg i tepi mei mei hi tan na. Kangkal chu, kitham ni lhum kei, kikhui ni lhum kei chu hiche ka lal jo ti chu. Alu dol a chu mi, iti sum i dei ji jong hi pon, ajo khat le sum dei vale jong i ti da vin lang na. Min i thil hung kicho a, sum i mu ho kipah chu. Aban le i loi i pai tamtah toh kito a, kihoulim a, khat ho anopna jong aum in na. I lal jong kihe man hin. Hilai kangkal hi le thip chan a kikhui hin na. Kangkal ka khui hi ka lal jo. Ahivanga chu kangkal jong chu na lelhah kit thei lou hin na. Ajeh chu, mi tampin jong order an bol ho hi ka vet a ahile, nanga mong mong an ti ji vin na. Ahi. Ajeh chu na thip ji jong ahi pon. Ipi ham nanga chu hoi dih jong hilou. Ahivanga ngailutna chungnung pen tia chu mi ho hin an order jiu ahin, chujong na lelha thei pon. Ka vet a ahile, nang hi kiseimo tah a vang chu um na hin. Ahile na koma jil jong aum in na. Na koma jil ho hi ipi ham order cho hi amaho jong khuisah thei lom. Alu dol bou na kiboipi le ti ham ahilou le chi gei a hi na bol le ti ham. Khuisah thei chu hi na, ahivanga tulai tah hi kiboi val na. Anang la sum hol thei lou. Henu le hepa toh a kium kit le chapang ho school hung kei kit le na. Sum chu ka hom tho jep ti di ta chu. Hiti a chu, ken ka khui hin. Amaho jong chu sum langa jong chu sei thei. Ahivanga amaho jong chu pi thei hin na. Amaho ka khuisah jong le chun Themkhat chu order kei a hung hung ijat chu, sum chu kamu thei kit hi ahivangin. Min, heo nang khui mong mong kakikhai nom e na. Atia mi kakhuisah kit na, akhut nung u ahoilou ahile chun, kei kaminset kit ding a na. Atia chu ken mi jong pilou a kei kaki engbol a lal lheh jongleng katia. Dol katou lou ni hijongle, katia hita hi kaki engbol a in a jong kangkal kakhui ahi. Ahi e na, min nang khui mong mong kadei atia, nangin nabol dan mong mong hi khat napeh doh phat le ana kikhai jiuvin. A inveng na, insa inlhang hon ana vet jiuva, nang khut nung chu adei teng ule, ken jong kaki order ding ahi atiu ahin. Tua nangin nahil nu ho, nahil ho bang nakhuisah le, amaho chu niam tin suhoimo khau le, nanga kona order amaho nakhuisah nangin napeh ding jong chu hithei kit lou. Mi amaho nanga mong mong ati jeh a jong chu na. Chujong chu nangin nakhui lona jeh khat jong ahin. Sum le pai chu thil chom hitale, mihon nanga kona anei nom ahi na. Hichu ahin. Alu dol natouna khu, YouTube ma jong ikoi in, kachen ho hin, Kimin alu ajoh ham tia idong jong um jin. Ahile, ipi ham YouTube a kona kahin holdoh ahi tia mi hung ji am? Ahung ji. Mi, hita hi kigol phei peh ahin na. Khat khat chun, Kimi nang kahin hol e, YouTube a pat a kamu a nang kahung holdoh e, ati jiuvin na. Kakipah mama jin kei jong. Isanga dong hile nao, YouTube a pat a nin holdoh a laiya kei koma alu nahung choh kakipah e kati jin, isanga hani hijongle na. Amaho chunga jong kipa thu kasei tete ji, ahung choh phat jongle mi atam e. YouTube a pat a in jui a ihung holdoh mi tamtah aum e. Alu dol atouna jong, nilhah lam le in ahung lhun teng hile na. In ahung lhun teng hile, tunin min hiti hin in holdoh in, min hiti hin ihung kimupin, ingailut jal uvin, mi tamtah kitou jongle, kei hung holdoh peh uvin ti ho sei jin. Ahi chu ama hi athah lili ahi nalaiyin, atouna naicha ahi nalaiyin, midang ho katouna sotpi ana hitai jeh a chu, ipi ham mi jong ana neisau ahitan. Ama hi athah beh a tou ahin hijongle, loi le paite hon YouTube a kakoi ho jalin, naga holdoh jiuvin hicho jong chu in lum ahin asei jin, atehpi le tehpu toh na, kei kanu le kapa toh hiti chun, kakihoulim jiuvin, keiho jong kakipah jiuve na. Hiti chu hin tin ama jong akangkal khui hi kahin suboi in hijongle, ipi ham kahin kihoulimpi nom mong mong ahin, chule, ahimong jong chu kangkal jong nakhui a, alu jong najoh hi, lamkhat a kei thusei toh jong kitoh khat kasa in, ken kasei jin, sun tin chibai jan tin mangpha kati jin. Sun teng chule chibai nei hung bol nom u jongle, ipi ham, sun lam le, alu dol a ka um ji lhonin, kei um hih jongleng kajinu, abang le kei jong ka um ji, hitia chu kakithopi ji ahin. Tulai hi chapang ho school akai jin kei jong kaboi in atamjo, achanga tou ji ahin. Hijongle, agathah, agalah, an gathahpi ti ho kabol jin, kei jong katou ji thou nai. Chea hin, sun le chibai kibol jiu hitin, alu hung cho jiuvin lang, jan teng le Kimi kangkal khuisa hi kikhai uvin lang hileu chun, namang u pha ding. Ti chu hin tin, kipa umin, leiset hi, Meitei te thuchih khat chun, hinna hi sum lut ahi ati bangin, alou thei louva chu sum le pai hi, mihem hina chu ngaicha ji ahi, Bible jong chun, nangin sum le pai bei in ima nabol thei lou ding ahi ati hi na. Hiti gol a hi sum le pai hi kipoimo mama ahin, hijeh hin Pathen in ihethem uvin, sum le pai kapoimo diu Pathen in ihetpeh jiuvin, abang le alu dol atouvin, abang le kangkal akhui in hiti hin kiseimo tah in hinkho amangin, chuho hi abol jom jing theina dingin taona ngaichat kaphonpeh in ahi. Ajeh chu insunga aman jong asei bangin sum hol thei jong kaum pouvin, kei la kahiti hin, kanu le kapa la khat nangong ahin, khat hingmo ahin, hitabang hin kaum uvin, chea hin Kimi hin akhut amal a, kiseimo tah a um a, ama kiseimona a kona, keiho jong hitia hi kadamnou uva na, Pathen kathangvah u ahin, hichun ama damtheina ding jong hi taona kahin ngaichatpi ahin, chule achaina dingin Kimi in na, ipi ham mo koma nasei nom khat chu sei in lang, aban le sun tin chibai jan tin mangpha chu kin sei nge. YouTube ani ve a, YouTube a kona kangkal hin order hin bol ho ahin, chuteng le, alu ihung chohpeh ho hin naboncha chung uva, kipa thu kahin seiyin, mabana jong neihin jui jing uvin ti temna kahin nei kit e. Hichu ta na. Ama in, alu achohpeh ho le, kangkal order bol ho chunga kipa thu ahin seiyin, ken achohpeh ding ho le, cho dinga kigong ho le, order hin bol ding ho jong hope tha in kipa thu kan sei. Chule, damsel a i kimuto kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha.